Derwyddon Cefn wedi colli 4 o'r 5 gêm gyngrau'r hyd yma. Colli'r bedair yna o 1 gôl yn unig. Cysur bach i Hugh Griffiths di hynny. Rittenberg teg at Ryan Kershaw. Cyfle cynnar fan hyn i'r derwyddon yr ergyd gan Kershaw. Yn gwiro oddi ar yr amddiffynwr i gefn y rhwyd. A wedi llai na 4 o funudau mae'r derwyddon ar y blaen. Ergyd Kershaw yn gwiro oddi ar Sermon, dim gobaith i Idzi. Matthew Owen ar arwydd. Idzi wedi gollwng ei smonach dwyr gan y golwr. A Nathan Peat sy'n dyblu'r fantais. Wedi 7 o funudau. Idzi'n un o golwyr gorau'r gyngrair. O fydd o'n eisiau gweld hwnna eto. Osson ar tafliad. Dechrau gwych i'r derwyddon yma. Caerfyrddin sy'n ennill oedd i cartref tymor yma. Di bod arediad da yn ddiweddar. Ond yn sigledig ar y graig. Y croesiad gan Kershaw teg at Rittenberg am arbediad gan Idzi. O mi nath o lanast o'r gôl gan Nathan Peat, ond efallai bod o wedi gwneud yn iawn am ei gam yn fan'na. Peniad gan Rittenberg. Arbediad rhagorol gan Idzi. Jordan Knott. Codi ben, di gweld Miles Davis, chydig o le yn y cwrt. A'n basti hwnna at Luke Bowen. Yn tarannu'r traws. Y bas gan Miles Davis di mesur yn berffaith. A Luke Bowen mor anlwcus. Arek Disgorski, teg at Jordan Evans. Digonedd o le gan Evans. Trio cadw'r bêl ar ei droed chwith. Evans ar ergyd yn rhy agos at y golwr. Mae'n syrthio at Mudimu ar yr ail gynnig. 2 gyfle i'r derwyddon. Evans ar cynta a Mudimu methu manteisio. Matthew Owen heibio i Declan Carroll yn hawdd. Llithro'r bêl at Piskorski sy'n croesi'n isel a Rittenberg ar cyffyrddiad. A mi oedd angen arbediad arall gan Lee Idzi i droi'r bêl heibio'r postyn. Simpson at Mudimu. Pas hyfryd. Lletraws gan Mudimu. Digon o amser gan Asan. Codi ben amser i'r croesiad. A peniad Evans dros y trawst. Evans yn rhithro teg at yr amddiffyn. Heibio i Vincent yn hawdd. Evans ar y droed chwith. Yn tynnu'r bêl heibio'r postyn. Mae o'n benderfynol o sgorio heddiw yma. Jordan Evans, curo'r amddiffynwr yn hawdd. Ond yn methu taro'r nod. Kershaw, y gig gornel. Idzi'n dyrnu, digon amser gan Nathan Peat. Ond mi ddylai fod yn 4 neu 5 i'r derwyddon erbyn hyn. Evans at Rittenberg. Derwyddon di'r rhedeg a'r rhedeg teg at amddiffyn. Yr hen air heddiw yma. A dyma Jordan Evans, neb yn ei gael lawr. Evans, heibio Idzi ag o'r diwedd. Mae Jordan Evans di cael ei gôl. A mi wedi heiddi hi. Mi sgoriodd Evans gôl o'r safle yma i'r Balan erbyn Caerfyrddin tymor diwetha. Dyn nhw heb dysgu i gwers. Miles Davis, Gicrid i chymryd yn sydyn gan Caerfyrddin. Nôl mae'n dod at Luke Bowen. Croesiad peryglus gan Bowen. Bêl dal yn y cwrt, Liam Thomas ar ergyd. O, mi nath o'n wych i reoli ac ergydion sydyn. O, mi nath Michael Jones yn hyd yn oed gwell i arbed hon. Evans, di ond i stopio'r rhedeg heddiw yma. Yn codi ben, di gweld Piskorski allan ar y dde. Pas hyfryd at Arek Piskorski. Piskorski yn erbyn Hanbury. Y croesiad yn isel a Rittenberg yn claddu'r bêl i do rhwyd. 4edd i'r derwyddon. Maen nhw wedi chwalu Caerfyrddin yn racs. Gret o berfformiad a gret o ganlyniad. Ie, the back in of that, mae'n wedi gwneud yn dda trwy cydar y tymor yma, colli o 1 gôl, ond heddiw mae bob beth di clicio di dod ato ac falle ni'n heiddi ennill o mwy o goliau. Obviously a disappointing result. We didn't start very well. We were a couple of goals down in the first minute, and that ultimately affected the rest of the game. You know, I thought we were really good over 90 minutes, but it started from the first 10 or 15 and getting 2-0 up and seeing the game out really professionally.